Welcome guys, pali news apa pa MBC Digital imene makamaka yapangitsa kuti anthu ayambe kuyankhula kwambiri, komanso mutha kuona kuti okay, National Oil Company of Malawi, NOCMA, says more trucks carrying government to government G2G petrol consignments are entering Malawi from the port of Tanga in Tanzania. Akuti NOCMA ikuti matraki ambiri amene anyamula mafuta aja amene ogula G2G, kugula government to government, boma ku boma, akuti mafuta amene ajawo nditu ali munjira. Matraki ochuluka anyamula mafuta amene ajawo ndipo akubwera kulowa nawo Malawi kuchokera ku Tanga, ku doko la Tanga ku Tanzania kumene koko. Mafutawo ndi matrakiwo akubwera pakali pano ali munjira. Ndiye sindikudziwa kuti anthu mukuona bwanji, chifukwa iyoyo iyapo ndi train iyo njanje steamer, njanje pachalicho nisewake uche, koma iyo ndi steamer, iyo steamer manager yapantunda. Ndezi kutheka bwanji awo oyankhula kuti matraki komanso panopa iyasanduka nyimbo. Iyayi akubwera pa train, akubwera pa sitima zapantunda. Iyayi akubwera ali sitima za m'madzi. Iyayi basi kuti anthu kudikira ma stories kumangosintha. Ndiyeno psychology kuli mawu amanena kuti ngati munthu wina wake akuyankhula zinthu koma zikusiyana ndi machitidwe ake, choyamba akuuza zinthu kenako kupeza kuona kuti zinthu sanachite, akuuza zinthu iye sanachite zinthu zicha, koma still akamakutsimikiza kuti ndipanga makuti akuti from that moment inuyo siyani kukhulupirira mawu a munthu uja, yambani kukhulupirira machitidwe ake, zochitika. Nde ife sitingakhulupirire mawu koma tikhulupirirano zimene zili pa ground. Mafuta akusowabe, akupitirira kusowa, andi malonjezano kulonjezedwa ndi anthu akupitirira kulonjezedwa Malawi. Tikhulupirire ziti ma actions zimene zikuchitikazo. Anyway, nkhani ina Moses Konkuyo anena kuti pa 16 September pano Malawi akuyenera kuvotera Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chonena kuti abweresa deal imeneyi ya government to government, chifukwa kuti Achakwera asova vuto la mafuta. Iwo mukuyankhula kwawo atero. Ndipo maiko ena oyandikira Tanzania ndi ena andabwa kwambiri kuti chifukwa chani ku Malawi zikuoneka zoti mafuta awo akuchipa, akuti nawonso ndithu akufuna apange zomwezo chifukwa kuti ku Malawi mafuta akuchipa.